Let's be with our home base. Let's not forget about it or neglect it. Being with our home base helps us to train in mindfulness. When we have a home base, then we can have our precepts, our mental training, and wisdom. When we don't have mindfulness, we have none of those trainings. Mindfulness is precisely recollecting phenomena. And in order to recollect phenomena and recognize them, we need to get familiar with them. So we can use the body, for example, moving, the body's breathing, and knowing that, and whatever position the body is in, we know that as a home base. Seeing physical phenomena working, or if we have an affinity for mental phenomena, then we can observe them as a home base for the object, the mind, feeling pleasant, unpleasant, or neutral. But we have to be able to see these things with a mind that is comfortable. When the mind is content, we know, not content, we know, or neutral, we know. Anytime, if we practice like that, then when the body or the mind moves just a little bit, and mindfulness will be able to remember what that's like and be able to be occurring all by itself. It isn't hard. Can you see? ยากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้หาย Is ใจ it ออกหรือ hard หา to ยใจ know เข้า if you're ยากนะ breathing out now or breathing in now? That's not a ยาก hard ไหม thing to จะรู้ do. ว่าตอนนี้ยืนเดินนั่งนอน Is it ไม่ hard to ยาก know ตร if งไหน right เลย now what position the body ยาก is หรือ in, เปล่า if จะ it's รู้ว่า sitting, ร่างกาย standing, กำลัง lying เคลื่อน down, ไหว or ร่างกาย walking, หยุดนิ่ง or that the body is moving or the body is still? ยากไหมที่จะรู้ว่าตอน Is นี้ it ใจ hard เรา to สุขหรือ know ใจเรา that ทุกข์ right now, if we're หรือใจ feeling เราเฉย content or not, or neutral? เนี่ย กรรมฐานนะไม่ใช่เรื่องลึกลับเลย So เป็น the เรื่องร่างกาย practice จิตใจ isn't a รูป mystery. ธรรม It's นาม just ธรร a ม matter of our body and mind, คนทั่ว physical ไป and สามารถ mental รู้ได้ phenomena. แต่มักจะละเลยที่จะรู้เท่านั้นเอง We can know these things, but we just ไม่ neglect สน it, ใจอย่างอื่น avoid it, ไม่สน and ใจ are interested in other ที่ things. จะอยู่กับวิหารธรรม We รูปธรรมนามธรรมของเรา are interested in other things other than our home base or mental and physical phenomena. ช่วงนี้แมงวีเริ่มมาแล้ว The ระวัง fruit กัด flies นะ are coming strong these days. มันเป็นแผลติดเชื้อได้ We have to be careful because if we have a cut, an open wound, ตอนที่สุข they can infect it. ใครรู้สึกสุขบ้างยกมือสิ Who's feeling happy? Raise your hand. ใครรู้สึกทุกข์ Who's feeling unhappy? ใครรู้สึกเฉยเฉย Who's neutral? อีกพวกหนึ่งไม่มีความรู้สึก Others that aren't raising your hand, do you have no เป็น feelings at ต้น all? ไม้ Are you a tree? Are you a rock? จะยากอะไรคอยรู้สึกเอาไว้ How is that hard to just know? ใจเรามีความ So สุข let's be aware. Happy, so let's know. ความสุขเกิดขึ้นก็รู้ The ความสุข happiness comes ตั้ up, ง we อยู่ก็ know. รู้ความสุข It's ดับไป there, ก็รู้ we know. And it's gone, we know. ตอนเนี้ยใจส่วนใหญ่จะนิ่ง Most of you have a stillness in your ๆ mind. ใจเฉยๆก็รู้ The mind is เฉ just ยความเฉยทรงอยู่ตั้งอยู่ indifferent. มั Then น know เฉ that ย that's ๆดับ there. ไปก็รู้ When it disappears, then know ไม่ that. ได้ยากอะไรเลยนะ It's not so หล hard. วงปู่ดูลท่านเคยสอนหลวงพ่อการปฏิบัติไม่ยาก Luangpu Dun ยาก taught แต่เป็น me ผู้ไม่ปฏิบัติ that it's not hard to practice, only hard for non-practitioners. จิตใจ Who are ลอย those? ลืมกายลืมใจ People whose minds drifts away, เคยรู้สึกไหม wandering มัน off, ยากอะไร forgetting themselves. But what's so hard about sensing
being aware. เวลารู้สึกไม่ต้องนั่งแข็งทื่อนะ When you're aware, you don't have to sit so still and rigid. Just be normal. อย่าไปบังคับจิตอย่าไป Don't บังคับ control ร่าง the กาย mind. Don't force things. Don't force the body. ถ้าดูกายดูเวทนานะต่อไปเราดูของที่ประณีตยิ่งขึ้นไปอีก Once you see the body and feelings, then we can take a look at things that are a little bit more subtle, like the mind that is wholesome or unwholesome. When the senses make contact with the รู้ world, สึกสุขทุกข์ there will be a feeling of pleasant, unpleasant, or มี neutral ความสุขมีความ first. ทุกข์มีความเฉยๆเกิดขึ้นอันนี้เป็นตัวเวทนา Then those are the feelings or the Vedana, ให้จิต and ทำงาน then ต่อไป they stimulate เวลามีความสุข the เกิด mind ขึ้น to make ถ้า it เราไม่มีส continue ติ to work. รา So คะ if โท there is สะเกิดขึ้น happiness or feeling pleasant เว that ลามี arises ความทุกข์ in เกิด the ขึ้นเรา mind, ไม่มีสติ then โท there will สะ be แทรกเข้ามาทัน craving ที that occurs after that. เว Craving ลา comes ไม่ in สุขไม่ทุกข์เฉยๆเบาๆมันโม following หะก็มักจะแทร a กเข้า a มา happy or pleasant feeling. นี่ถ้าเรา And when we're feeling ดูความรู้ neutral, สึก if ได้ that's บ่อย the ๆ Vedana is มี neutral, สิ่ง then ที่ทำงาน there'll ต่อ be เนื่อง a มี dullness ความปรุง that ดีปรุงชั่ว occurs. บางทีจิตก็ปรุงดีบางทีจิตก็ปรุงชั่วเลือกไม่ได้ An unhappy feeling is followed by aversion. The mind is อันนี้ fabricating ก็ all ยากขึ้นนะ things all the time, ยากขึ้น sometimes wholesome states, เพราะ sometimes ตัว unwholesome สัง states. ขารความปรุงของจิตมันมีเยอะ There are so many different ในขณะ formations, ที่ mental ตัวเวท formations นามีนิด that เดียว can occur. As far as สุ the ข feelings, เฉ the ยๆแค่สอง Vedana, อย่างเท่านั้น there are just three. ถ้า It's เป็น just ทางกายก็ pleasant, มีสุข unpleasant, or neutral. ทางใจก็มี If เฉ it's ยๆ physical มี sensations, แค่ there's นี้ just แหละ pleasant or unpleasant ones. But the mind ทา has ง a ร่างกาย neutral ไหม feeling as ง่าย well. That's all there is. ๆมีแต่ร่างกายที่หายใจออก With ร่างกายที่ observing หาย the ใจ body, เข้า that's มีอัน pretty เดียวแค่ easy. นี้ There's just the body. หายใจ It's ออก breathing รู้สึก out หายใจเข้า or it's รู้สึก breathing in. You're แค่ breathing นี้ก็ out, you รู้สึกทั้ง know, วันแล้ว breathing in, aware of that. We can do that ไป all ยื day. นเดินนั่งนอนก็มีแค่นี้แหละวันหนึ่ง Or observing the กระโด physical ดโลดเต้นอะไร positions. ไม่ค่อยมีนานๆมีที There are only so ส่วน many ใหญ่ก็ positions แค่ to ยืนเดิ observe: นนั่งน sitting, อน standing, walking, lying down. ถ้ายืนก็ It's รู้ not สึก very เดิน often ก็ that รู้ we're สึกนั่ง jumping. ก็รู้สึกนอนก็รู้สึกแค่นี้ก็รู้สึกได้ทั้งวันแล้ว So if we're noticing the body ให้ร่างกายเรา postures, เคลื่อนไหวร่างกายยืน easy, นิ่ง we can notice that ยืน all ไหน day. รู้สึกยืนนิ่ง Or รู้สึก noticing the body making แค่นี้ different ก็รู้สึกได้ movements, ทั้ง we วัน just notice it's moving, we notice it's still. Notice it's moving, ถ้าจะ notice มี it's ส still. ติ We can do that all day. ต่อเนื่อง If we ได้ have ทั้งวัน mindfulness continuously, สติเป็นตัวระลึกได้ระลึกได้ sati ต or อนนี้ mindfulness ร่างกายกำลังหายใจ is ออกร่าง what กายกำลังหายใจ recollects, เข้า recognizes phenomena. ตอนนี้ร่างกายกำลังยืนเดินนั่งนอน ตอนนี้ร่างกายเคลื่ Now อน the ไหวร่าง body กายหยุด is นิ่ง สติเป็นตัวรู้ standing, ทันรู้ระ lying ลึก down, ได้ walking, ส or ติระ sitting. ลึก The ได้ body's นาม moving, the ธรรม body's still, ตอนนี้สุขตอนนี้ทุก the ข์ body's ตอนนี้ breathing out, ไม่สุข breathing ไม่ in. ทุกข์ Or if it's a mental state, ง่ายๆ now คน the แค่ทำให้ mind เยอะ is pleasant, now it's unpleasant, now it's มรรค neutral. มันไม่หนีไปไหน There หรอก isn't that much to do. And if we are aware that way, then nirvana is ฝึก not ให้ out of มาก our ๆ reach. สติเราเข้มแข็งต่อไป So let's เกิ practice ดความเปลี่ยนแปลงในร่าง diligently, กา and ย when we ใน have จิตใจ นิดเดียวเราก็เห็น our แล้ว mindfulness สติระลึก is ได้ ส vigilant ติระ and ลึกได้ทันที resilient, ในอกุศลที่มีอยู่ดับทันที then the อกุศล mindfulness ใหม่ that จะไม่เกิด arises ในขณะนั้นในข when ณะ there's ที่ an มีสติ unwholesome state, the unwholesome state ทัน disappears. ทีที่มีสติ The อกุ mind ศ is ลได้เกิด wholesome ขึ้นแล้ว immediately. นะเพราะสติเป็น And ตัว that's กุ a ศลธรรม wholesome อย่าง state, the mindfulness. เป็นองค์ธรรมฝ่ายกุศลนี่มีสติบ่อยๆกุศล So ของเรา have ก็เด่น mindfulness ขึ้นพัฒนาขึ้นไป often, and we'll have สติ wholesome เป็น states สัม of มาส mind มาธิ more often. We'll have ขึ้นไป correct เป็นวิปัสสนาปัญญา morality, and we'll have samadhi, and we'll ลอง be able ทำ to ดู achieve สัก vipassana 2-3 นา wisdom. ทีสิลอง
อยู่กับ So กรรม let's ฐาน practice เรา for a few minutes here. ด้วย Let's ความ be รู้สึ with ก our ตัว home base, but ไม่ let's ใช่ be จ้องจ้องนะรู้สึก aware รู้สึก of our home base, not staring at it or fixating at it, just aware. จะใช้กายก็ได้จะใช้เวทนาก็ได้เป็นพวก You นี้ can ก็ได้ use the body, if you can use the feelings.ค่อยๆสังเกตไปเวลาเราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานเนี่ยบางครั้งจิตเราไป Notice ติด that กับ when อาร we're มณ์กรรม with the ฐาน home ในที่ base, อื่น sometimes the mind wanders off อัน somewhere นี้เรา else. ย่อหย่อนเกินไป Right? That's when the ตาม mind ใจ is กิ too เลสไปแล้ว loose, following the defilements. การอยู่กับอารมณ์กรรมฐานแล้วใจเราก็ไป The other เพ่งไปจ้อง possibility อย่าง is รุ the นแร mind ง is with the home base, but ร่างกายก็ตึง it's เครียด staring ขึ้น at มา it, จะตึง fixating ตึง at เค it รียดขึ้นมา too อันนั้น tight. ตึง The เกิน mind ไป gets tension เอาแค่ระลึกได้ and it's ระลึ too กได้หรือว่าร่างกาย stressful. กำลังหายใจออกร่างกายหายใจเข้า So we เอา need แค่ to ระลึกได้ recognize that. And let's เอาแค่ just ระลึกได้ว่าตอน be นี้ able นั่งอยู่ to ระลึก sense ได้ and ว่า just ตอนนี้ร่างกาย recollect that เรา there is เคลื่อนไหว breathing กระ going ดูก on, กระดิก that the นั่น ตร body ง is นี้ sitting, the body is moving and ฝึกระ shifting ลึกนะ this way and that ระลึ way. ก So let's practice แล้วก็มี recollecting กรรมฐาน what's อันหนึ่ง going on. ให้จิตอยู่ But we need to have a เมื่อ home อยู่ base ๆ for ไประ the ลึ mind, กรู้ไม่ได้ otherwise มันจะหนีไป we เที่ยว won't be able to recognize anything. The mind will just go off ตัวเนี้ยใน traveling บาลี around. ใช้คำว่ามีการเพ่งนะ เป็นฌา So น มีการเพ่ง ในฌานก็มีสองงาน อันหนึ่งเพ่งตัวอารมณ์ the อันหนึ่งเพ่งลัก wording ษณะ of one of ข the องสภาวะ masters ธรรมที่มีอยู่ is คนไท a ย word แปล like คำว่าฌาน focusing, ว่าเพ่งหลวงพ่อว่ามันแรงไป ส่วนใหญ่ and เรา they ชอบ use เพ่งก็ this ด้วยความโล word ภ pang, which means to focus or จิต over มัน focus, มัน and กุศล usually ตั้งแต่ that's เริ่ม done ต้น with นะ greed. And the mind is unwholesome เรา from ก็ the เลยปรับ beginning. ภาษานิดนึงนะ So ถ้าเราจะ I've ระลึก changed รู้ the อารมณ์กรรมฐานเรา เราก็แค่ระลึกรู้ changed the wording a little ตัว bit นั้นเขาเรียกว่า because the word อา pang, ราม the ณู Thai ปนิ word, ชฌาน sounds too คือการ forceful. เพ่งอารมณ์ Instead, we're just ในภาษาไทยคำว่าเพ่งมันแรง recollecting ไป it, ความ sensing รู้ that สึก it's ของเรา there นะ มันแรงไป rather than that focusing. เราแค่ระลึกได้ถึงอารมณ์กรรมฐานของเรา We just recognize that our home base is there. หายใจออกรู้สึก หายใจ Breathe เข้า out รู้สึก and ยืนเดินนั่ง know รู้สึก so. เคลื่อนไหวหยุดนิ่ง Breathe รู้สึก in and sense that มีความสุข ควา the มทุกข์ mind's มี moving, ค the วามไม่ body's สุขไม่ the, ทุกข์ใน the ใจ body เรา is รู้สึก moving. We're aware of that. If there's happy or unhappy feeling การที่เรารู้สึกอยู่ในตัว in อา the รมณ์ heart, then we can be aware of that. เรียกว่าเราทำอารามณูปนิชฌาน คนไทย When พูดถึง we're คำว่าฌาน aware เพ่งมัน of แรงนะ the มันจะเจือโลภะ home เข้าไป base มีโลภะ meditation เจตนาเกิด object, ขึ้น กลายเป็นอกุ then ศลไปหมดนะ that เป็น is มิจฉาส called มาธิ aroma nopanishana, which is object contemplation. That's the type of samadhi. It is object contemplation. หลง You're lost. การที่เราอยู่กับอารมณ์กรรมฐานไม่ใช่ไม่ให้หลงนะ แต่อย่าหลงนาน Being with คอยรู้สึก a อยู่กับ home อารมณ์กรรม base, ฐานของเรา it's not that we have to stay with it. The mind can be free to stray, but let's not stray for too long เยอะแล้วนะ and then be with our home base.
I've taught เช่น so มาเข้ม much งวดกับพวกเราเรื่องการปฏิบัติ theory จริงๆนะ already, so ล I'm งมือ getting ทำ more determined to sit and have you practice and give instructions. You over there are lost in thought? ถ้าเราระลึกอยู่กับอารมณ์กรรมฐานนะจิตไม่หนีไปไม่ถลำไปเพ่งจ้องอย่างรุนแรงนะแค่ระลึกอยู่นะแค่นี้พอดีใจเรา So จะโปร่ง just ใจจะสบาย recalling, recognizing the main เรา object. The เพ่ง mind แร is งๆเนี่ย more อ clear ย่างดี and ตล light. อดเวลาเนี่ย But ต้น if เห we're ตุ focusing, I want to รู้ know, I กา want ร to ต้อง stay เพ่ง aware, จ้ I อง want จิ to ตจะแน่น continue with my object. The จิ mind gets ตที่ tight, แน่นๆเป็นอกุศลนะ and that's an เป็น unwholesome อกุศ mind. ลจิตจิตที่เป็นมหากุศลจิตมันเบา The มันนุ่ม mind มัน that อ่อนโยนคล่องแคล่ว is ว่ the องไว truly awake ไม่หนั and กไม่แน่น wholesome ไม่ mind แข็งไม่ซึมไม่ทื่อ is not tight, not dull, not เราจะเห็ rigid. นว่า Right? It's agile, it's ต้ light, องเพ่ง it's เอาเป็นเอาตายทั้งหนักทั้ง bright, แน่นทั้ง it's แข็งทั้ง clear, ซึม it's ready ไม่ for แน่น work. กลายเป็นอกุศลไปนะงั้นเอาแค่รู้สึก So ตาม focusing, ศัพท์เขาเรียกถ้าเรารู้สึก focusing กร in, รมฐานเราเนี่ยตามศัพท์เขาเรียก fixating, ว่า staring, holding attention, those are all อารมณูปนิช unwholesome ฌาน states. นะรู้ว่าตัวอารมณ์อารมณ์อะไรอารมณ์กรรมฐานนั่นแหละ But ถ้า when จิต we're หนี with ไป the ก็ main รู้ object in just จิต aware ถ of ลำ it, ลงไปเพ่งจ้อง then เอาเป็นเอาตาย that ก็รู้ is object สิ่งที่ผิด contemplation เวลาเราทำกรรมฐาน samadhi. มีสองอันนะ And อัน then ห there นึ่ are งคือ only มา two ทำกรรมฐาน things อันหนึ่ง really เกิดอยาก that รู้ให้ happen มากๆรู้ให้ชัดรู้แบบไม่ให้เผลอ is the ถ mind ลำลงไปเพ่ง leaves จ้อ the ง meditation object and does something จิตก็ else, จะหนักแน่น or แข็งซึ the ม mind ทื่อ wants to see the meditation object or stay with it or see it ไม่ very ใช่กุศล clearly, นะอันนั้นมันอ and กุศล then the mind is unwholesome. It's doing a form of holding things. Over there. อยู่กับกรรมฐานเราไปเรื่อยๆนะ So let's be with our แล้วจิตเราจะมีกำลัง object มากขึ้น and the mind will แล้ว gain พอมัน energy. ถลำลงไปจ้องอารมณ์กรรมฐานก็รู้ When หนี the ไป mind ทางโน้น sinks ก็ down ไม่ towards the object, know it. When the อั mind นเนี้ย drifts away from the object, know จิต that. มันจะรู้ทันจิต And then the พอ mind จิต will มัน know รู้ the ทันจิต mind. นะจิตมันจะ It'll ตั้งมั่น recognize what the mind is doing, จะ and ก the ดไป mind เห็น will ว่าส become มาธิไม่ได้จบอยู่แค่การ a stand apart observer. ให้จิตไปอยู่ในอารมณ์อันเดียว So have the mind แต่อยู่ที่การรู้เท่าทันพฤติกรรมของจิต บท be เรียน with the เพื่อ main ให้เกิดส object, มาธิ but ชื่อ then ว่า see the อคติ behavior จิตสิ of ก the ขา mind. ทำกรรมฐานไปนะแต่จิตเราหนีไปก็รู้จิตถ When ลำ our ลงไป mind เพ่ง goes จ้อง off, อารมณ์กรรมฐาน know ก็ so. รู้ When the mind holds attention at the object, ฝึก know ให้ that. ได้มากๆนะ Practice that ถ้าเราเดิน a จงกรม lot. นะเราก็เห็นร่างกาย If we do มันเคลื่อน walking, จิตเราเป็น we see the เป็น body คน is รู้คน moving เห็น or walking, and the mind จิ is ต the ถลำลงไป observer. เพ่งร่างกายก็ If รู้ the จิต mind หนีไป sinks ที่ร่าง down กายก็รู้ to hold at the body, know ถ้าเรา that. นั่ง If อยู่ the mind strays from the body, know that. เรานั่งหายใจไป If แล้ว we're sitting รู้ like สึ we ก are ร่าง here, กาย we can ข sense ยับ the ไปเรื่อย body ๆมันรู้สึกว่า moving เรา or sense ข the ยับ body อยู่นะ breathing. We're already moving here and there ถ้ามันไหล and ลงไป shifting เพ่ง this ร่าง way กา and ย that way, so we อัน can นี้ know ก็ไม่ that. ถูก ตึง But เกิน if ไป we are holding ถ้ามัน at ลื the มร่างกาย body, ก็อย่าง that's เกิ too นไป tight. If we forget about the body, ใน that's too ในอิริ loose. ยาบถนั่ง ก็นั่ง So ด้วยควา while มมีส sitting, ติ we sit with รู้เท่า mindfulness. ทัน ใจ Know หนีไปก็รู้ in จิ a ตถลำลง timely ไปจ้องก็ fashion รู้ when the focusing happens or the mind straying happens. ถ้าเดินก็เหมือนกันนะ เดินก็รู้สึ It's ก the same with walking practice. You walk and you're aware.
So do this at home and do this a lot. Whose mind is straight off, raise your hand. Who's sending your mind down to the object, raise your hand. Who has no idea what they're doing? Raise your hand. And you see, it's not hard. It's not hard to just sense. Breathing out, we can recognize or recall that that's what's going on. Breathing in, same thing. Happy, unhappy, knowing these things. We just have to do it a lot. And mindfulness and samadhi will occur. Those who know often, their mind will have strength and energy, moving and aware, moving and aware. The mind will be the stand-apart observer that can develop wisdom. Developing wisdom, we can't be in a rush. We have to have the correct quality of mind, have a basis in samadhi, a strong samadhi first. If we have correct samadhi and our mind is of the correct quality, then it doesn't take that long to develop wisdom. The hard part for our generations here is practicing to have correct samadhi, the stand apart, stable observer mind. You with the glasses in the third row, your mind is strayed away. Can we handle this? Who finds it hard? Raise your hand. Raise your hand if it's hard. Well, then keep practicing. It'll get easy. It's hard at first for everyone. After a while, it's easy. Can we see that our mind never sits still? One day, one moment it's doing this, one moment it's doing that. It goes looking for different objects out in the world. It finds something, or a meditation object, or it finds something and then it grabs it. It's like a ghost that's looking to get things. In fact, it's really a ghost that's looking to be reborn.
It can be อธิบา explained ย in many ตาม ways. The mind looking out ลักษณะ for การเกิดก็อย่างหนึ่งนะอธิบายตามส for ภาวะ birth, จริงๆก็ for เป็นอีกอย่างอธิบาย moving out to different ลัก phenomena ษณะ to กา grab ร them. เกิดอย่างถ้าเราเกิดเป็นมนุษย์เนี้ยหรือเป็นหมา Born as a human being พวกที่ออกลูกเป็น or ตัว a dog or a cat, those that เกิดอยู่ในท้อง give birth, ออกมาเป็นตัวนี้ that the ช่วงที่เป็น gestation เป็น happens สัมภเว in the สี belly. นะเมื่อเราเคยเป็นสัมภเวสีมาแล้วคลอดออกมาแล้วก็เป็น That's พูด a ไม่ใช่ผีนะพูดถ้าเป็นพว there's ก a เป็น Thai ไก่ word for เกิ what ด that ใน type ไข่ of being is, เรียกอันทช and น then there's a เกิด different ใน Thai ไข่ word for ตอน when อยู่ born ใน in ไข่ก็เป็นสัมภเว hatching สี from an egg. ตอนออกจากไข่ And เป็นพูด the word that is the formal word for it ถ้า is เป็น very สัมภ similar วะ to ที่ the เกิด Thai พร้อม word กัน for a type ก็ of คือพวก ghost ที่ or เกิด spirit, พวกเทวดา something พวก out เปรตอสุรกายสัตว์ looking นรก out พวก in the world for ขณะจิตที่ sense เกิด objects to grab being ต่อ born. ปฏิสนธิที่เกิด ตัวนั้นเป็นสัมภเวสีจิตถัดจากนั้นก็เป็นพูด There's a word for the gestation period, like that fetus, and it sounds like it's like a อธิบาย ghost. แบบนี้หลวงพ่อยังไม่ค่อยเอนจอยนะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ I'm not really enjoying explaining this. มันมีการอธิบายอีกอย่างนะ There's another way to ผู้ explain it. ที่แสวงหาการเกิดพวกเราทุกคน This กำลังแสวงหาอยู่ valuable นะ word is แสวงหา this การเกิด spirit that คนที่ is พ้นจาก looking to be การแสวง born หาการเกิดมีพวกเดียวคือพระอร and หันต์ seeking birth. There is พ only ระอนา one คาก็ยังเป็นสัมภเวสี type of ยังแส quote วงหา unquote ที่เกิด being อยู่ that isn't looking to be born anywhere at all, and that is เว an ลาเกิด arahant. ทำยังไง When วิญ we're ญาณ born, ไม่ what ใช่อยาก happens? วิญ There ญาณจิต is ก็ a คือเดียวกัน consciousness แต่อธิบาย or a ในมุมที่ mind. แตกต่างกัน We can call it consciousness จิต in คื this อส context. ภา The วะ mind ที่ and รับรู้ consciousness are the same วิญ thing. ญาณในความอย่างรู้อารมณ์ในการอย่างรู้ Consciousness is the วิญญาณอย่างรู้อารมณ์ bare ทาง awareness ตาหู of จมูก ลิ้น phenomena กาย of objects through the sense basis. เราตั้งภาวนาอยู่กับเครื่องอยู่ของเราเนี่ย So we're with เดี๋ our ยวจิตเราก็อย่าง home เข้าไปใน base, โลกของความคิด and then our mind goes out into เดี๋ยวจิตเราก็ thoughts, อย่างลงไปในอารมณ์กรรมฐาน and the mind goes พวก towards the สัมภเว meditation สีทั้งนั้น object. แหละ So this is all เป็ like นอย่างตรง spirits โน้นอย่างตรงนี้ out อย่างลงไปดูรูป trying to อย่าง get ไป this, ฟังเพล trying ง to get that, อ wanting ย่าง to ลงไป see, ดม wanting ก to ลิ่น hear, อย่างลงไป going ลิ้ to มรส smell, wanting to be in อย่างลงไปรู้ flavors, สัมผัสทางร่างกาย อย่างไป wanting คิ to ดทาง feel ปัญญา things with the body and think with the mind. แล้วเห็นตัวที่มันอย่างลงไปได้นี่ยังเป็นสัมภเวสีนะ So it's like คนที่จิตไม่ when อย่า we งลงไป sink into those things, we don't want to do มี that แต่พระอ because รหันต์ that's, ยัง becoming ไม่ a มี spirit การแสวงหาที่เกิด is born นั้นสัมภเวสี into ทั้ it. งหลายเอ๋ยไม่ต้องตกใจ ยังไงก็เป็นสัมภเวสี So let's not be too startled by being ทำไง considered จิตจะเลิก an อย่าง earthbound spirit ให้จิตเกิดปัญญารู้แจ้ง or เห็ a น type จริง of ghost เกิดทีไรลุก because ทุกที that's what it ไม่ really ค่ is อย like. อยากเกิดละ There's suffering everywhere and in เวลา everything that เรา we're ปฏิ born บัติธรร into. มนะเราจะเห็นจิตเราจะอ We ย่าง see นิด that we ๆ won't นิด want ๆ to ไป be เรื่อย born anymore. The mind ๆเคยได้ยินคำว่าขันธ์ห้าไหม moving รูปเวท towards and นา being สัญญา born สัง in ขารวิญญาณตัวสุดท้ายทำไมไม่ใช่ all จิ of ต the จะใช้คำว่าวิญญาณ objects. I use the word vijnana เรา for รู้ the ขันธ์ fifth ห้านะ aggregate. ก็จะได้เห็น We ไตร know ลัก the ษณ์ five aggregates and we'll see the three รูป characteristics ค of ล้ายๆรูป them. ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็หาย See ใจอ the อกเดี๋ยวก็หายใจ body เข้า is impermanent. One moment it's เดี๋ยว breathing ยืน out, เดิ the นนั่ง next น it's อน breathing เดี๋ยว in, เคลื่อนไหว one then เดี๋ยว it's in อยู่ one นิ่ง position or another position. It's shifting, it's still. เวทนาก็ไม่เที่ยง And then the ความสุข Vedana, หรื the อความสุข feelings, those are อยู่ชั่ also วคราวแล้วก็หายไปความทุกข์ impermanent. They're อ there ยู่ for a ชั่วคราว moment แล้ว and ก็ then หายไป pass. Happiness, unhappiness, ความ just เฉ the ย same. ๆอยู่ชั่วคราวแล้วก็หาย Neutral ไป feelings are there ปัญ temporarily ญา and then คือความ pass. จำได้หมายรู้ก็ไม่ The เที่ยง เรียกว่าความจำ formations ได้
that เดี๋ยวก็ occur, จำได้เดี๋ยวก็จำ the ไม่ได้หน่อแน่ memory and perception. Oneไม่เที่ moment ยง we can remember something, the next moment we สัง can't. ขารคื It's อความปรุงดีปรุงชั่วกุศล impermanent. อกุศลทั้งหลายโลภ And โกร the ธ หลง wholesome and unwholesome states of the ไม่ mental เที่ยง formations, ไม่ greed, มีใคร anger, ถาว delusion, ร they're all อ impermanent. ย่างบางค Nobody's นอกหัก angry นะ โอ้โฮ เศร้าใจเป็นปี all โกร the ธ time. Right? แต่ People คน say, ที่ oh, ใค they've ร got a เคยอก heart หัก ยก broken. มือซิ Who's had a heartbreak ท่าน before? Who's had their heart broken? Raise your hand. Come on, be brave. Raise your hand. Let's see it. เก่ง Good. ดี Good, มีป good. ระสบการณ์ชีวิต People have แต่ real ความ life จริงเรายังไม่ experience เป็น then. Right? It's having loved ถ้า is อก better หัก than to never have loved at all. เจ็บนาน รู้สึกไหม เจ็บนาน The first time you get your รู้สึก โล heartbreak, กนี้ boy, มี it คน ไม่ lasts มี a เรา long time, doesn't it? ที่นกในหัวใจ You feel เรา like ร้อง we'll เพลง never, อีกแล้ว we'll เรา never เศร้าทั้งชาติ be able to ไม่ enjoy มี the สิทธิ์ sound of a รู้ bird จักไหม again. โกหกอะ Remember that? อย่าเศร้าอย่างนั้น Remember, remember ไม่ how ใช่ that แค่ felt? อกหักแล้วเศร้าเนี่ย เศร้าตอนที่คิดถึ We're งเรื่องนั้น sad, but we think that we're เว sad ลา all the ที่ time, เศ but ร้า it's อยู่ not แล้ว true. ไม่เศร้าแล้วเรื่องอกหัก We're อะ only sad when we're thinking แต่ about เวลา that อกหัก situation, เดิน that ไปตามถ that นน heartbreak. เหมือน When we're พวก walking across the เพลง street อะไร and นะ เพลงอะไร heartbroken, นะ MV หรืออะไร ขับร้องเพลงเศร้า เดินกลางสายฝน eh, เสพความเศร้า มันสะใจนะ people are เนี่ยสะใจ people get คิดถึง enthralled สะ with ใจ their own sadness and มี thinking หมา about บ้า the วิ่ง drama หนี and the heartbreak, หายเศร้า right? เลย And caught in that stuff. But then all of a sudden, a crazy ทำไม dog ไม่ starts เศร้า running เพราะ at ว่า you. มันคิด The ถึงเรื่อง sadness นั้น disappears. It's because you stop แม้ thinking กระ about ทั่ it. ง When ควา you're ม thinking ความ about โศ it, ก ความ there's ทุก the ข์ อย่างเงี้ feeling. ย ก็ไม่ได้ยั่ง So ยืน เป็นข sadness, องไม่เที่ยง depression, these are all things ความ that are สุขก็ not ไม่เที่ยง permanent ความไม่ states. สุขไม่ทุกข์ก็ Happiness ไม่เที่ยง isn't permanent either, and neither is 4 ตัวเนี้ยถูกให้ indifference แต่พอมา is ถึงว่าวิญญาณไม่เที่ยง temporary as well. ดูไง But so these four you can see, but what about the บางที consciousness, เขา the เรียก fifth วิญญาณ aggregate? ไม่รู้ว่าเขา How จะ is ดู that ยังไงนะ impermanent? แต่พวกเราภาวนาเนี่ย เราเห็น It's จุดที่ hard when we อย่างลงไป read โน้ the นตรงนี้ scriptures ไป to ไหนมา really เนี่ย grasp it เห็ just น by ความคิด reading. ที่ไหลไปทาง We ตา have to see it in our own experience, like the เห็น mind จัก moves to ขุ the วิญญา eyes. ณจิต วิญ That's ญาณ the แห่ง eye กาย consciousness, ดู the ชั่วคราว แล้วก็ consciousness ดั at บ the ไป eyes. It's there for เดี๋ยวก็ไป a ฟังเสียง temporary อยากไปฟัง period เสี and ยง then it ที่หู passes. And then you want to hear เป็ a นเรื่อง sound. ข So องความ then คิด we งั้น go วิญ and ญา then ณ we มัน go ตาม into ลงไป thoughts. อายต And นะ so the consciousness แล้วเราก็เห็นว่า is ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหน ก็ arises อยู่ at ชั่ว the คราว different six and all the different six แต่ senses. โด And ย then ที่ we หลั see ก that it's just temporary and then it ตรง has เนี้ย เรา to จะเห็น fall วิญ away. ญาณเป็นอนิจจัง And that's how we จิตนั้น see ไม่เที่ยง vijnana or the เห็น mind อย่างนี้ itself is an และอย่างร่างกาย impermanent เรา thing as well. นอกจากมันไม่เที่ยงนะ มันก็เป็นทุกข์ นั่งนานก็ทุกข์ เดิ So น the นานก็ body ทุ is กข์ not หายใจ just ออกนานก็ทุกข์ impermanent, หายใจ but it's เข้า also นานก็ทุกข์ suffering. Right? ทำ Anything อะไร that we ก็ทุก do ข์ไปหมดเลย for longer time ถ้า is รู้ว่า suffering. ร่างกายเราถูกความ Right? ทุกข์ Sitting บี a บคั้น long ตลอด time เวลา start to suffer, standing a ต้อง long ยืน time, เหยียด walking a เห long ยียด time, เหยียด lying in the สู้ same position. It's all suffering นั่ง after นา a นก็ while. เมื่อยก็ต้องลุกขึ้นเดิ We น can't sit in the ยืน same ยืน position. We have to นอน get นาน up ก็ and ต้องยืด stand เส้น after ยื a ดเหยีย while. ด And we're laying for a long บา time. ง We ที have to เห็น move ร่าง this กาย way ถู and ก that ความ way. ทุกข์บีบคั้น The body is ตลอด oppressed เว by ลา suffering all the time. แล้วร่างกายก็เป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวเรา ของ The เรา body ถ้าจิตเรา is ตั้งมั่นขึ้นมา non-self. ได้ It isn't us. ส It ติ doesn't ระ belong ลึก to รู้ร่าง us. กาย จะเห็นทันที ร่างกายไม่ใช่ตัวเรา When เป็นของถูก mindfulness รู้ ถูกดู ไม่ใช่ตัวเรา recognizes the body เดิ as น it จง is, กร it ม sees ให้ it ร่าง as กาย not เดิน us. เห็นร่า The งกาย body ถู is ก ถูก walking, รู้ ถูกดู not ไม่ใช่ us. ตัวเรา The body is เนี่ that ย which is พอ seen or จิตเรา known ตั้งมั่น ส by ติ the ระลึก mind. รู้ It กาย isn't us. จะ So เห็ when น the เลย mind ที่ is เป็ a นทุกข์ stand ไม่ใช่ apart ตัวเรา observer, it sees เมื่อจิตเราตั้ง that มั่น ส these ติ ระลึ things ก รู้ are กา not ย us. จะเห็น The เวทนา stand มันไม่ apart เที่ยง มัน observer ไม่ใช่ตัวเรา sees that all of the เมื่อระลึ aggregates, กรู้ the ความจ the ำ ความ feelings จำก็ไม่เที่ยง are ความจำ impermanent ก็ไม่ and ใช่ตัว not เรา a เรา self. สั่ง The ไม่ได้ body's impermanent, not a self. สติ ระลึก รู้สังขาร เช่น โลภ โกรธ When หลง mindfulness recollects นอกจากเห็นว่าโลภ โกรธ หลง ไม่ the เที่ยงแล้ว ยังเห็นเลยเรา mental สั่งไม่ได้ formations like สั่งว่าอย่า sankhara, โล for ภก็ไม่ได้ example, อย่าโกร the ธก็ไม่ได้ อย่าหลง greed, ก็ไม่ anger, ได้ and delusion, สั่งอะไร we ไม่ can ได้ see เลย that อันนี้ these ไม่ things ได้ aren't things
that can be ordered to นี่ come or ก็ to มา go. ถึงเนี่ยสี่ตัว They're นี้ not เป็น under ตัว any control. มาถึงตัวสุดท้ายคือตัววิญญาณ
And then ถ้าไม่เคยฝึกจิตอย่างที่หลวงพ่อบอกนะเล่น the ยาก last one is vijnana, the fifth ถ้าเราทำกรร aggregate. ม If ฐานเราจิตเราไหลเรา we รู้ไหลเรา practice รู้ the เราจะ way เห็น that นะ I วิญ mentioned ญาณเรา to, ถอยหยั่ง you ลง can ไป see it. รับรู้อา If ร you มณ์ don't get teachings, it's เดี๋ยวก็ไป extremely รับรู้อาร hard มณ์ to ทางตา actually see the แล้ว truth ก็ดับ of ไป รับรู้อารมณ์ทางหู consciousness, แล้วก็ดับ vijnana, รับรู้อารมณ์ทางจมูก because ทางลิ้น ทาง we กา have ย to แล้ว see ก็ดั that บ รับรู้อารมณ์ทาง wherever ใจ the ความคิด consciousness นึก arises แล้ว at, ก็ดั whether บ it be in thought or at the eyes, ears, เรา nose, ให้เห็นวิญ tongue, ญาณเกิ body, ดดับ it ทาง arises and อา it ยตนะ falls ทั้ง 6 ทาง at ตา หู those จมูก ลิ้น six กาย sense bases. แล้วเราจะเห็นอีก วิญญาณเป็นอนัตตา We'll see that เราเลื it อก is ไม่ได้ only there temporarily and ว่าจะทำ passes, ยัง and ไง we'll ให้ also จิต see that ไหล vijnana ไป is รู้อารมณ์ not a ทางตา self, หรือ it's ทางหู หรือทาง non-self, จมูก หรือทางลิ้น หรือ because ทางกาย wherever เลือกไม่ of ได้ the six sense bases it arises ไม่ at, มีใครเลือกได้ we didn't choose where it จิตมันเลือก arose. ของ No มันเอ one ง can choose where the mind goes. The mind decides on its own where if it's going to be at the eyes, ears, nose, tongue, body, ไอ้จิต or ที่ in ไม่กำหน thought. ดนะ ว่าจะไปรับรู้ทางตา หู จมูก ลิ้น หรือกายเนี่ย 5 ช่อง So there are five มีศัพท์ physical senses, ยุ่งยาก sense เรียกว่า ปัญ bases. จทวารวัชรจิต เปิดท There's วา a ร Pali ทั้ง word 5 for เป็ that, นตัว of เปิดท course. วารทั้ง 5 จะเปิดก็รับ And รู้ทีละทวาร the mind is รับ only รู้ able ลมหายใจ to เรียกมโนทวาร receive วัชรจิต at one sense base at a time, in one spot at a เป็น time. วิบากนะ เป็น These เวรกรรม minds สั่งไม่ได้ that occur at the sense bases cannot be เพราะ ordered. เรา They're อย่าเรานอนหลับนะ เรา karmic ตื่นขึ้นมาเนี่ย results. They happen of their เรา own จะรู้ accord, of อา their ร own มณ์ทาง causes. ตา หรือทางหู อะไรอย่างงี้ เราเลือกไม่ได้ มันจะรู้เอ We ง can't choose if the mind's going to be at the ear or นี่ in ถ้าเรา thought. ทำกรรมฐานนะ ถ้าจิตเราไหล เรารู้เรื่อย ๆ ต่อไปเราจะเห็นวิญญาณ So ไม่ if เที่ย we ง have a วิ main ญญาณ object คือ and กา the รรับ mind รู้อารมณ์ moves here ทา and ง moves ตา หู there, จมูก ลิ้น moves กาย ใจ there, ก็เป็นอนัตตา สั่ง we'll ไม่ได้ see ควบ that คุมไม่ได้ vijnana is not something that can be controlled, it's not something that can be ตัว ordered เนี้ to ย be นะ at any ถ้าพวกเรา particular ฝึกจิต place. ไม่ It's ดี only เนี่ at ย one spot and then ก็ falls เรามอง away เห็ and น then ว่า another เป็น spot ธร and รม then ดา วิญ falls ญาณ away. อายตนะทั้ง 6 อะ So if we การ observe เจริญ the ปัญญา เป็น fitness, สั้นนิด the เดียว consciousness, it's โส just ดา a บันนะ เห็น split แจ้ง second นะ จิตไม่ใช่ตัวเรา at each spot and จิต disappears กับวิญญาณ at อั each น of เดียว the กัน sense นะ bases. แต่ว่า You see that แสดงบท the บาท mind is ต่าง not เท่านั้นเอง a self. วิญญาณทางตา ก็ถือเป็นจิตชนิดหนึ่ง วิญญาณ Right? ทาง These หู are just ก็เป็นจิต different ชนิดหนึ่ง categories วิญ of ญาณทางใจ ก็ minds, เป็นจิต types ช of นิดหนึ่ง minds, not a person. There's the mind at the eyes, นี่ the พอ mind เรา at เห็ the น ears, ความจริงนะ etc. If we see the truth วิญญาณเองไม่เที่ยง เป็นทุกข์ that เป็นอนัตตา the consciousness itself, the mind เรา itself, เรา เวท and นา this ไม่ใช่เรา is จิตมันยังเป็น withรู้อารมณ์ when we สั่งไม่ see ได้ ควบคุมไม่ได้ the other fourจิตเป็นตัวไปรู้เข้า กระทั่งตัวที่เป็น the ผู้ไป truth รู้ is อะยัง that ไม่ใช่เราเลย ไอ้ของถูกรู้มันจะเป็นเราได้ไง if the consciousness is ตัว seen จิต หรือ as ตัววิญญาณ correctly เนี่ยนะ as มัน not ไม่ us, then how could any of the other กาย four กับใจ aggregates, ของ all เรา the ปรากฏ things that ก็ the รู้ mind วิญญา creates ณ and ปัจจยา sees นามรูปัง and fabricates? How are all วิญ those ญาณ things เป็นปัจ us? จัย They're not, right? So if the ของ mind นาม is รู not ป us, ของ then รูป nothing ธรรม is นาม us. ธรรมทั้งหลาย It is ตัด seen ที่ต้นตอ clearly. ซะนะ ตัดที่ตัววิญญา All ณนะ mental, all วิญ physical ญาณไม่ใช่เรา phenomena แล้วเนี่ย and the นามรูปที่ consciousness วิญญาณไป itself, รู้ none เนี่ย of it มัน is จะ a เป็นเรา self. ไปไม่ได้เลย And when consciousness เป็ isn't น a self, ครูบา everything อาจาร else ย์ท่าน is จึง seen ส as อน not a ว่า self. การ So ดู that's จิต why เนี่ the ย master says เป็นการปฏิบัติที่ลัดสั้นที่สุด seeing the mind is ค่อยๆ the สตาร์ต ทีละจุด shortest ทีละจุด path ไต่ขึ้น to มา enlightenment. แต่ถ้าไม่มีกำลังที่จะ But ดู if อ we ย่างนี้ don't have the ไต่ strength to ตา see ม the ลำดั mind บขึ้นมา correctly, we don't have the
fortitude, วันใดที่ then เรา we เห็น have ว่าจิต to ไม่ใช่เรา follow a whole bunch of วัน other, นั้น we have to follow steps to get there. ขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ไม่มีเราในขันธ์ห้าไม่มีเราที่ใดเลย There's ทั้ง no โลกทั้ง self จักรวาลก็ไม่ใช่เรา อัน in นั้น any คือ of the ภูมิ five จิตภูมิธรรม aggregates. ของพระโสดา There's บัน no self ผู้ outside ภาว of นา the ไป five เรื่อย aggregates ๆ วัน anywhere ใด in the universe. ภูมิจิตภูมิธรรมแก่ And กล้าเห็น the one that sees ว่า that กาย clearly and คือตัว accepts ทุก that ข์ truth is the ล้วน stream enterer. ๆ จิตจะปล่อยวางกาย ปล่อยวางกาย โดยอย่า When ยึดถือ it ติ is ด อยู่ seen further that ปล่อยวางกาย the โดยภูมิ body จิต is ภูมิธรรม nothing พระ but อรหันต์บาร suffering, มี then that เมื่อ is เข้ามาเรียนรู้ the ตรงที่จิตเอง Dhamma จิตเนี่ย understanding ก็ดูมัน of เป็นไตร the ลักษณ์ไปนั่นแหละ non-returner, the พอจุด anagami. ที่มันพอจริง ๆ นะ มันจะรู้เลยว่าจิตนี่คือตัวทุกข์ ทุกข์เพราะไม่เที่ยง ทุกข์เพราะถูกบีบคั้น ทุกข์เพราะไม่อยู่ And ในอำนาจ then บังคับ further from that, it is เมื่ seen อมาเห็นจิต that เป็นตัวทุกข์ not just the body, but the มันจะ mind สลัด also is คืนจิต suffering นิโรธ itself. Once อา that's การส seen ลัดคืนมีนะ utterly พอ and จิตวิสั completely ขะ and เข้าสลัด accepted, ส then ลัดทิ้ง the ไปเลย mind is เนี่ยศัพท์แต่ละตัวมันมีความหมาย ของ returned มัน to the นะ world, let go of and ถ้าเราภาว returned นาแล้วเราสะ to the ใจ world. มากเลย And it's เพ the ราะเราไม่ final ได้เรียน enlightenment. จากการปฏิบัติ เราท่องตำรามา มันไม่ซาบซึ้ง If ถึง we ใจ just read the เพ scriptures ราะ and เราเรีย read นปฏิบัติ the นั้นต้องเรียน theory, ถึงที่ then ใจ we'll never truly understand ให้ความรู้ because ความเห็นเนี่ยเกิดที่ใจ the เลย understanding happens right at our own ถ้าวัน heart ใด in our หม own ดความยึดถือ experience. จิ It's ต the only place we can understand เห็นไหม anything หมดความ truly. ยึดถือจิต หัวโจกเลย จะไปยึดขัน When ธ์ the อื่น อยู่ mind ทำ is ไม no เพราะ longer นั่นเป็นผลผลิตจากจิตทั้งสิ้นเลย attached to, you ป can ล่อย see วาง that จิตได้ตัว everything เดียว that ก็ the ปล่อยวางขันธ์ทั้งหมด everything ปล่อยวางจิตได้ is ตัว a เดียว ปล่อยโล fabrication ก ปล่อย coming จักรวา from ล the ทั้งหมด mind. ได้ ไม่ And ยึดถือ so ไม่เกาะ once เกี่ยวที่ใจ the อีก consciousness or the mind itself is งั้ let น go สัม of, ภเวสี then absolutely มาเรียน everything รู้ in ให้ the เห็นนะ universe จิ is ตไป let เกาะ go of. ที่ไหนคอยรู้ จิตไหลไปไหนคอยรู้ เนี่ยลัดสั้นที่สุดแล้ว คือเรียนเข้ามาที่ตัววิญญา So ณเลย the shortest path is to see เมื่อได้ตัว consciousness วิญญาณ itself แล้ว going to นาม this รู and ป grabbing เป็ it, นรูป going ข to อง the วิญญาณ going ไม่ to the มีความห sights มาย and อะไรหร grabbing อก them to the ตัว sounds พ่ and อ grabbing ตัว them. แม่มันยังไม่ Right? ได้ Seeing เริ่ม that ทำอะไร ghost, เลย seeing that spirit เรา that ลึก is ลงไปถึงจิต running, สุดแล้ว จะ moving เห็น from one place to the other. ตัววิญญาณ ก็คือตัวทุกข์ Seeing that และเราจะ eventually เราเห็นตัวสัต seeing ว์แล้ว from seeing that it isn't a self, ไม่ใช่ eventually seeing that it is อก suffering หักเป็นทุ itself. กข์ รักคุดเป็นทุกข์ ป่วยเป็นทุกข์นะ อันนั้นตื้นไป ตัวที่เรารู้ทุกข์แจ่มแจ้งคือรู้ว่าขันธ์ห้าคือทุกข์ ขันธ์ห้าตัวส Knowing ำคัญ suffering จิตนั่นแหละคือตัวทุกข์ means understanding that the five aggregates คือ are สิ่งที่หลวงพ่อ utterly บอกพวก and เราให้เราไป completely ทำนะ suffering. ทำอย่างที่สอนแต่ตอนแรกอะไปซ้ So อมให้ let's มาก do what I've taught ถ้าเดินจงกรมก็ and ร่าง practice กา as ย I เดิน said ใจเป็น and คน do รู้ it a สึก lot. If you're a จิตถ walker, ลำ the ไปบ้าง body's ร่างกาย walking, รู้ the สึก mind is จิตหนี the ไปรู้สึก knower. And then if the การ mind ที่เรารู้สึ moves กร่าง in กายมันเคลื่อน towards the ไหว body, ไม่ know ใช่ so. เรา If the mind strays, know ไม่ so. ไปจับหลงไป Observing ที่ the อารม body ณ์อื่นนะ moving, อันนั้นคืออารัมมณูปนิชฌาน คือการเพ่งอารมณ์ if we ภาษา hold ไทยเพ่ง to มันแรงไป an object, แค่รู้สึกเท่านั้นแหละ then that การเพ่งมัน is เริ่มด้วย the โลภะเจ samatha ตนา practice of จิ object ตมันเป็นอกุศ contemplation. ลขึ้นมานะ But ด้วย sometimes ความโลภ using the word holding or ให้ไป focus or เดิ the นจ Thai งกร word มให้เห็ pang, นร่างกายมัน it เดินใจเป็น sounds คนดู too greedy. It ให้ sounds too นั่ง harsh. ดู So it's เห็นร่าง just กายมันนั่งใจเป็นคน sensing ดู or เห็นร่างกาย aware ยื of น it ใจใจ there. เป็นคนดู Just see it เห็นร่าง there. กายเคลื่ See อนไหว your ใจเป็น object, คน the ดู body moving, the body หมด breathing, เว the ลานั่ง the สมา body ธิ หมดเว walking ลา in เดิน the จงกรม แล้ว different ร่างกาย positions. ขยับในธรร And ม the ชา mind ติ is นี้ the observer. รู้สึกไป Just move เห็น normally ไหม and มันไม่ naturally ยาก when หร you อก when you นี่คือ finish ให้หล your วงพ่อ formal สื่อ practice and you ให้ walk ดู off ตัว here ดู and there, just be เปิ aware ดให้ดู normally หม and ดแล้ว naturally. เรียกว่าเทย่ามให้แล้วนะ เอาไปทำเอา So it's แล้ not ว that การ hard. ป We ฏิญาณ just กับ have หลว to งพ่อ do it. ในสิ่งที่หลวงพ่อ And สอนเนี่ then ยมโน you'll เอา be เป็นธรรม able to be a แล้ว witness เป็นไปได้ and จริง see for ว่า yourself ทาง that, นั้ oh, น what I'm saying is true. จะรับ And คำท้าหรือเปล่า you คือ say ท that ำให้จริงจัง you'll see that what's being taught is อ่ะวันนี้เทศน์ให้ the ฟัง right เท่านี้ teachings. You อ can ย่าลืม be ตอนต้นนะที่สอนให้ท a witness for ำ me. ทำกรรมฐานนะให้จิตหนีไปเรารู้ จิตจมลงไปในอารมณ์กรรมฐานเรารู้ The เรา mind รู้ strays, บ่อย know ๆ the พอ mind ทำไป moves เราจะเห็น towards the จิตที่หยั่ง object. ไปทางโน้นทางนี้ Know that. พอเห็นจิตหยั่งไปหยั่งมาได้ เราจะรู้ว่ามันหยั่งได้
เองมันไม่ใช่ตัวเรา
And then you'll see the mind moving here and there and here and there, and you'll see it isn't us. It's doing its own thing. That's not so hard. Oh, wow, I said that pretty loud. Why can't you do it? It's so easy. Keep practicing, and one day you'll see that this vijnana is nothing but suffering. Okay, let's take a little break. I'm going to have some water. I didn't ask you guys to break. Huh? Let's not have a habit of breaking from our practice, just relaxing, don't have to practice anymore. You're discouraging the master when you do that. Number one. เบอร์หนึ่งทำในรูปแบบช่วงเช้าโดยเดินสลับนั่งดูกายหายใจช่วงทำในรูปแบบเริ่มเห็นสภาวะกระเพื่อมภายในเกิดขึ้น In formal practice, I can see moving and agitation in the heart, especially clear when sitting more than walking. During the day, I see the body and mind. Advice, please. Keep practicing, and you practice well. One thing to do is just notice that you're controlling yourself, you're holding. Can you sense it? It's tight. So the body moves, no so. Don't make up states. You're fabricating, and don't control. Just sense the body and mind. You practice well, but there's controlling and forcing going on. You have to recognize that. There'll be a tightness whenever there's control. There'll be a weight. But if you let it go, there's no weight. You practice well, keep going. Number two. Number two is good too. เบอร์สองการเจริญสติในชีวิตประจำวันดูกายดูจิตเคลื่อนไหวทำงานเห็นกุศลอกุศล I observe the body and mind working, wholesome, unwholesome, greed, anger, delusion, arising and falling all day after making contact with things in the world. ทุกข์มากบ้างน้อยบ้างบางครั้งก็เฉยๆแทบไม่เจอสภาวะสุข I rarely notice any real happiness, just suffering, a lot of suffering, a little suffering. I think I'm accepting it better. You practice well, so you're practicing exactly right, so just keep practicing. Number three. เบอร์สามเจริญแล้วเสื่อมเป็นปกติกลอุบายที่ใช้ทำสมถะไม่สามารถ Progress and then lack of progress. They're things that are regular. The mind notices three characteristics sometimes, but it chooses by itself which to watch. I feel tired and out of energy right now. You're still holding the mind together a little bit. That's what's wrong. Just see it working and don't try to keep it in any state. Your mind has moved down into phenomena. Can you see that? You have to be able to see that. You see the mind comes out when it is seen. See, the mind is the aware knower now because it saw the mind that moved out. That's correct samadhi. Number three, you can do it. But you were holding because you were nervous looking at me. So you can practice fine. Just keep going. Move. You're starting to hold your mind together. You think about the practice, and the first thing you do is collect yourself, and then you get tight. Smile. You're smiling, but it's still tight because the mind is non-self. You can't order it to say, don't be tight. It won't listen. It isn't us.
right? Don't hold focus, but เบอร์ there's สี่ nothing you can do about that, right? No matter what you say. เบอร์สี่ Number เดินจ 4, งกรมวันละ1 ถึง 2 ชั่วโมง I do 1 ใน or ระห 2 ว่างวัน hours of ดู walking กายสลับ practice กั a บลม day. ใจที่ไหลไป In daily ดู life, กิเลสที่ I เกิดได้ observe the body and the จิ mind ต back อ่อน and โยน forth. ขึ้น แต่ยัง The เดิน mind ยาวไม่ seems ค่อย more เคย humble, เห็นสภาวะเหมือนจิตตก but หลุมอ I ากาศ don't แล้ว really จิตดีดตัว know ล how งไป to เอง ขณะนั้นรู้สึก practice ชัดว่า wisdom. จิตบังคับไม่ได้ โล่ง I เบา have ไม่ใช่ของเรา seen ที่ that ทำอยู่ I ถูก can't ต้อง หรือ control เปล่า things and it feels light and ไม่ bright. ใช่จิตตกลงไปจิตมันจะ Is ลง this มา correct? When the เวลา mind จิตจะเข้าสมาธิมันจะ moves รู้ลงไป down ถ้าไม่ into ชำนาญ a ในสมาธิ meditative แล้วมัน state, ก็เหมือนขับ it'll เรือ drop เหมือน into เรือ that ลงใน state. น้ำอะเอาหัวลงโคลมลงไปตก If ใจได้ we're ขึ้นมา not good at it, then ถ้า our mind ชำ just นาญ jumps จะ down อยู่ onto the field and then นิ่ม pops ๆ right สวย out. ๆ นิ่ม But ๆ if แล้วจิตก็จะ the รู้ mind is skilled ค่อย at ๆ it, ปรับ it'll be a nice, soft, gentle เบอร์ landing 5 for ใช้ a ได้ rest เบอร์ 5 for samatha. Practice is good. Number 5. เบอร์ 5 ดูจิตที่หลงแล้วรู้เป็นหลัก ตอนเดินจงกรมและทำงานหนั I ก notice the จะ mind ดูและ getting รู้ lost การ and เค then ลื่อนไหว knowing ของกาย primarily แต่ก็มีความ and ฟุ้ง see the ซ่าน body ไหล moving, ไปกับความคิด but เย I อะ feel like the พอ mind นั่ is ง very สมาธิ restless, จะเห็น caught จิ in ตที่ thought. หลงแล้วรู้ สังเกต When ตอนนั่ง I สมาธิ practice จะมี formally, I ตัวรู้ notice ที่ the ชัด mind เจน off และนานก and ว่า then knowing, เห็ moving น off การ and เกิด knowing. ดับตอนนั่งสมาธิได้ I บ่อย see ขึ้น arising and เบ falling อร์ when I 4 sit แต่ in ดี meditation more กิ often, เล and ส my ไม่ precepts เกิ are ด better, ก and ล้า I ก feel ล้า like ขึ้ I น have less มีสังเก defilements ต and เห็น more บ้าง บ้าง impartial. ไหมครับ Is ถูก that correct? Yes, that ถูก is ต้องนะ correct. ฝึกเรื่อย Keep ๆ แล้ว practicing, ก็ต่อไปอยู่ในชีวิตธรรมดาแล้วก็จะฝึกง่าย and you'll be able การ to ที่เรานั่งส practice มาธิ better แล้ว in เราสัง daily เกต life คล้าย if ๆ เรา your ซ้อมอยู่ใน sitting รูปแบบ is good like this. พอลง Your สนาม formal จริง practice is มันก็ just เก่งได้ training, but to be in the real ค่ fight, อยๆ ฝึก that's เบ your อร์ daily 5 life, and you have to be ง่าย ๆ really good at it. Number 5, you're good. จิตใส Your แก้ว pra- เลย your mind is as clear รู้ as สึกนะ as glass, ใส as สว่าง crystal, ดี clear and bright. Very good. แต่เราไม่ได้เอาตัวนี้นะ But we're not after เป็น this เครื่อง state. มือที่เราจะไปเดินปัญญา This is ต่อ just a tool to use for our wisdom development. Number 6, เบอร์ 6 ในรูปแบบสวดมนต์นั่งสมาธิ ใช้พุทโธและลมหายใจเป็นวิหารธรรม เวลานั่ง I บาง walk, ครั้ I งรู้สึก sit, เสีย I งหัว use ใจเต้น chanting. รู้แล้ววาง เห็นหลงไปคิด เห็นเพ่งลม ระหว่างวันรู้ลมหาย See ใจ the mind moving off to ดู thought จิต and the ดู mind กิเลสที่ focusing. กลางอก เห็นจิตไปเกาะ In สั the งขา day, ร I notice เกิดสังขาร แล้ว defilements ดับ at ล the ง chest, เห็นโทสะ เกิด formations ดับ arise and ยัง pass. หลงบ่อย เห็น I get กิเล lost สและ often. โดนกิเลสครอบงำ หลวง Defilements พ่อ take เมต over ตา the ต่อยอ mind. ดการปฏิบัติให้ด้วยค่ะ Kindly ทำไปสิทำไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนา provide แหละ advice to ทำงานอย่าง continue. ดีนะ What you've done so far is good. You have เบ to อร์ just 5 keep หลงแล้ว going. รู้ไหม Number 5, you're lost now. Do you know that? เบอร์ 7 เบอร์ Number 7 7, นั่งอานาปานสติ I สมา do ธิลง mindfulness ส of ติ the ตาม out and รู้ in ทัน breath. ติดอารมณ์ละเอียด พ I อ get เข้าสมา stuck ธิ in subtle รู้สึก states. กายและหายใจ When I มากขึ้น enter เพื่อไม่ meditation, ให้สมาธิลงลึ I ก try จิ not ต to ถ get อน too จากส deep มาธิ and take เห็ deeper นโล่ง breaths ว่าง to stay พ aware. พิจาร I ณา see กาย จิตฟุ้งซ่าน emptiness, ตอนนี้ รวมจิ and ตเข้าส but มา I ธิ try to ปล่อย observe ให้ the จิตหลุดไป body, พัก and I กลั get บมารู้ a สึก really กาย busy ไม่ mind when เป็น that ที่กดดัน happens. แล้ว ดี จิตถอ But น I จาก think ส I'm มา getting ธิ better เป็ at น the ว่าง samadhi ๆ now, จึงพิจารณา and กา it ย gets very จิตยังไม่ empty. คิดฟุ้ง So I ซ่าน start พอวิ contemplating ธี the ภาว body, นาให้ but จิต then เห็ it น just ไตรลัก gets ษณ์ครับ too busy ทำไป thinking. เถ So อะ how do I see the 3 เพราะเวลา characteristics? จิตจะรวมนะอย่าฝื Just น keep practicing as you are, and when the mind ให้ goes ลงไปพัก into a deeper เต็ม state, ที่พอ just สง let บ it rest. Let it get a real เรา proper ดู rest ร่าง in กายไปเลย in your meditation, ร่างกาย and มัน then รู้ observe ไป the body. Can you sense ตัว that the เรา body ที่ is เรา that ดู which แต่ is ร่างกาย seen ผิ or ด known? It isn't us. That's how we ถอน observe the ความ body. เห็นผิด And ว่า we ขันธ์ห้าเป็นเราเนี่ยเริ่มจาก withdraw ตัวรู้ from the incorrect ค่ understanding อย that ๆ เห็น the ให้ชัด body is ว่า us, ไม่ใช่เรา and then ดีชั่ start ว to มันก็ see ไม่ใช่ the เรา pleasant, ถ้า unpleasant ฝึกไปเรื่อย feelings ๆจะเห็น
จิตก็ไม่ good ใช่ and เรา bad states aren't us, and eventually we ที่ get to the เรา mind ฝึก seeing นะ that that's not us either. แล้วอย่าไป So you're บังคับจิต practicing ว่า well, ไอ้จิต but จะ just ไป don't ฟุ้ง hold นะ the mind ให้ together พักไป and try not to ที่ force it this way or that way. ขึ้น Let มา the ก็ mind อย่าขี้เกีย rest. จเท่านั้นเอง But when the mind comes back out, เบอร์ 8 don't be lazy. Number 8. เบอร์ 8 ทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น นั่งสมาธิ I อย่าง do มี chanting ภา morning ว and นา evening. I do ระหว่าง 30 วัน minutes เจ of ริญสติ sitting ภาวนา and I มี ส practice ติ ปัญ mindfulness ญา during the รักษา day. ใจ รู้กายรู้ใจ ตาม I ความ เป็นจริง use จิ my ต ที่ตั้งมั่น และ แน่ว แน่ intelligence and my โท knowledge สะ กระ to ทบ ก็รู้ว่า เป็น to การทำงาน อย่าง monitor นี้ my behavior มี during ตัณ the หา day, คิด ก็รู้ว่า noticing คิด the และ 5 วาง aggregates. โดยมีสติรู้ทั I น know that I บางครั้งไม่ let ทัน lost in มี thought อา and รม then ณ์ ฟุ้ง let เกิด it ขึ้น go. ก็กลับมาอยู่ กับ ลม Sometimes หาย the ใจ mind is very ปฏิ restless. บัติ I ถู come ก ต้อ back ง to ก้าว the หน้า นะ body ครับ ถูกนะ breathing. ก้าว Am ห I น้า practicing correctly? ดี Your practice has ท progress, ำอีก so นะ that's ทำอีก good. Keep practicing. อนุโมทนานะ วันนี้ 8 คนที่ And ส่งกันมา anumotana ทุก to คน all ปฏิ 8 of บัติอย่า you ง today. Everybody ดี practices diligently. Everybody that อยากได้ดีก็ต้องลงมือทำนะ submitted homework today. If อยาก you ได้ want ดี to อย่ามานั่ง have ฟัง good results, then don't just sit and listen. You don't get anywhere. You หล have วง to พ่อตรวจกัน be บ้านเอง diligent with the practice. Oh, วันนี้ today ส I วด 8 นาที got through 8 people quick in 8 minutes. That was quick. อ้าว เชิญกลับบ้าน Okay, time to go ไม่ home ได้บอ now. กให้เลิกปฏิบัตินะ บอกให้ I กลับบ้า didn't น say เฉย time to stop practicing. ๆ รู้ I สึก just ตัว said ไป time to go home. So be aware.